Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ala salat, ya ala salat, ya ala falah, hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah al-Malik al-Dayyan Sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ala madhi zaman. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, al-munazzahu 'anil jismiyyati wal jihati wal zaman. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسلمين, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Tuhan kita, Tuhan sekalian alam, yang memberikan kita banyak nikmat, dan di antara nikmat tersebut kita diberikan panjang umur dalam keadaan sehat wal afiah, dan kita dikumpulkan kembali di bulan yang agung, bulan yang penuh rahmat, bulan yang penuh ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, bulan Al-Qur'an, yakni bulan Ramadan. Dan kita saat ini berkumpul di rumah Allah, di tempat yang mulia di muka bumi ini, yakni di masjid, untuk melaksanakan salah satu kefarduan daripada banyak kefarduan yang dibakukan. Dan kita bersama-sama meningkatkan keimanan dan takwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa merupakan bekal terbaik bagi kita untuk menghadapi hari akhir. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Berbekallah kalian, maka bekal terbaik itu adalah takwa kepada Allah, yakni melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan tuntunan dan ajaran baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita saat ini sudah berada di sepertiga akhir daripada bulan Ramadan. Bulan Ramadan, Nabi kita Muhammad sudah membagi dengan 3 bahagian, di mana awalul rahmah, sepertiga pertama adalah rahmat dari Allah, wa awsatuhu maghfirah, dan pertengahannya adalah ampunan dari Allah. Kemudian di sepertiga akhir, yakni 10 hari terakhir yang saat ini kita berada, ikut minan nar, adalah kita dicatat oleh Allah insyaallah bagian hamba yang terbebaskan dari api neraka. Mudah-mudahan kita semua tergolong umat yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan bisa memanfaatkan sisa-sisa Ramadan yang mulia ini, bulan yang penuh agung ini, bulan yang dimana amal dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan di dalam hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kefarduan yang kita laksanakan di bulan Ramadan dikalikan setidaknya 70 kali lipat. Adapun yang sunat yang kita lakukan di bulan Ramadan, Allah lipat gandakan sebagaimana melakukan perbuatan tersebut sebagaimana yang fardu di luar Ramadan. Maka oleh karena itu, kesempatan yang baik ini marilah kita manfaatkan sebisa-bisa mungkin. Apapun yang bisa kita lakukan daripada bentuk kebaikan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka lakukanlah itu. Jangan pernah untuk menunda-nundanya. Walaupun untuk hari esok,
maka kesempatan hari ini adalah kesempatan terbaik daripada hari besok. Maka lakukanlah ketaatan itu untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, untuk berjalan untuk membahagiakan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terlebih-lebih lagi bagi kita yang diberikan Allah Ta'ala anugerah bisa mendapatkan satu anugerah, yakni sebagai umat Nabi Muhammad yang dicintai oleh Allah, kita memiliki satu keagungan yang melebihi daripada keagungan daripada hamba-hamba yang lain, yakni kita memiliki satu kitab suci, kitab yang meliput semua kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni kitab Al-Quran yang diturunkan oleh Allah di bulan Ramadan ini. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan ketahuilah adalah bulan diturunkannya Al-Quran. Hudan linnas, tujuan Al-Quran adalah untuk memberi petunjuk kepada sekalian manusia. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Di dalam Al-Quran juga dijelaskan tentang petunjuk-petunjuk yang diturunkan tersebut. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-Quran juga menjadi pemisah, pembeda antara yang hak dan yang batil. Oleh karena itu, kita memiliki Al-Quran yang agung ini dan juga kita sangat disunnahkan, sangat dianjurkan untuk membacanya setidaknya. Karena membaca Al-Quran adalah gerbang untuk memahami turun Al-Quran tersebut, juga memahami Al-Quran bagian daripada jalan untuk mengamalkan isi Al-Quran tersebut. Maka hikmah turunnya Al-Quran di bulan Ramadan bukan hanya sekedar diturunkan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala menuju Lauhul Mahfuz, kemudian dari Lauhul Mahfuz turun ke sama'id dunya, tetapi Al-Quran juga turun dari sama'id dunya, yakni dari langit kepada baginda Nabi Muhammad. Dan yang terpenting bagi kita, Al-Quran adalah diturunkan untuk kita semua. Nuzulul Quran fi suduril mu'minin. Maka ketahuilah Al-Quran kalau sudah berada di dalam jiwa kita semua, di dalam jiwa umat manusia, maka dia akan baik terhadap saudara, maka dia akan berakhlak kepada orang tua, maka dia punya etika terhadap sesama umat manusia. Itulah hikmah, itulah nur Al-Quran. Al-Quran memiliki segalanya. Memandang Al-Quran adalah pahala, membaca Al-Quran adalah pahala, mendengarkan Al-Quran adalah pahala, memahami Al-Quran juga pahala. Dan yang terpenting, kita semua dituntut untuk mengamalkan isi Al-Quran tersebut. Tentu dengan memahami, dengan mempelajari, dengan belajar kepada orang yang ahli terhadap ilmu Al-Quran adalah jalan utama untuk mendapatkan pemahaman dan pengamalan kita terhadap Al-Quran tersebut. Semoga kita semua dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala min ahli Al-Quran. Allahumma arhamna bil Quran, Allahumma arhamna wal hadirin bil Quran, Allahumma arhamna bil Quran. Mudah-mudahan kita semua yang hadir dan keluarga kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hamba yang bertakwa, yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa mengamalkan isi Al-Quran. Amin. Ya mujibas sa'ilin, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala haqqa taqwa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن صحابة رسول الله أجمعين. الله الذي وفقنا لأداء الجمع والجماعات وهدانا إلى سبيل اكتساب أعمال السعادات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرضين والسماوات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المؤيد بأفضل الآيات والمعجزات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما تعاقب الأوقات والساعات. أما بعد فيا عباد الله، اتقوا الله وحافظوا على الطاعة وحضور الجمع والجماعات، واعلموا أن الله صلى على نبيه القديم فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه
عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وسلم تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة الباقين من العشرة الكرام طلحة وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة عامر بن الجراح وزبير بن العوام وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم بارك لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تشاءون.